Jop al cjapà la peraule e al disè: Sigûr, o sai che e je cussì. Cemût puedial un om jessi just denant di Diu? Se un al volès contindi cun lui, no i rispuindarès un viaç su mil. Cui a puest cul cjâf e plen di fuarce aial podût fâi cuintri e restâ intat? Lui al sposte lis mans cence che si inacuarzin, e lis volte cuant che al è inrabiât. Lui al scjasse la tiere dal so puest e lis sôs colonis a clopin. I dà ordin al soreli di no jevâ e ur met un sigjil a lis stelis. Lui di bessôl al displei i cîi e al cjamine su lis ondis dal mâr. Lui al fâs il cjarmat e lis macis, i siei durmients e lis costelazions dal misdì. Al fâs robononis di no rivâ a capîlis e spetacui di no rivâ a contâju. Ve, mi passe par dongje e no lu viôt. Si 'nt va, e di lui nancje no mi inacuarç. Se al puarte vie alc, cui puedial fermâlu? Cui puedial dî: Ce fâstu? Diu nol ritire la sô rabie e sot di lui si plein lis legjons di Raab. Tant mancul jo o podarès rispuindi, o tirâ fûr cantins cuintri di lui. Ancje se o ves reson, se o ves rispueste, o scugnarès domandâi perdon al gno aversari. Ancje se al rispuindarès cuant che lu clami, no crodarès che al vedi scoltade la mê vôs, lui che mi sfracae tal burlaç e al moltipliche cence un parcè lis mês feridis. No mi lasse nancje cjapâ flât, anzit, mi sacie di marum. Se si trate di fuarce, lui al à vigorie, se si trate di judizi, cui fasaraial vignî indenant? Ancje se o fos inocent, mi condanarès il gno fevelâ, se o fos just, mi fasarès passâ par trist. Soi inocent? No lu sai nancje jo. O odiei la mê vite. Però al è chel istès, us al garantìs jo. Lui al fâs murî tant l'inocent che il trist. Se un flagel al rive a colp e al cope, lui si sbombe des disgraziis dai inocents. Al lasse la tiere tes mans dai triscj, al tapone la muse dai siei judiçs. Se nol è lui, cui altri puedial jessi? I miei dîs a passin plui svelts di un cursôr, a svualin vie cence cerçâ il ben, a corin svelts come barcjis di vent cjâr, come acuile che plombe su la prede. Se o dîs: O vuei dismenteâ il gno aviliment, fâ une altre muse e jessi legri. Mi grampe la pôre di ducj i miei mâi, e po o sai che no tu mi darâs reson. Soio in tuart? Parcè scanâmi par dibant? Ancje se mi lavàs cu la nêf e o netàs lis mês mans cun la sode, tu mi butaressis tal pantan e ur fasarès riviel ai miei vistîts. Di fat lui nol è un om come me, che al puedi rispuindi e che si presentìn insiemi al tribunâl. No 'nd è judiç fra di nô che al meti la man su nô doi, che al slontani di me il so baston, di mût che la sô pôre no mi spirti. Alore o podarès fevelâ cence vê teme di lui, ma za che nol è cussì, jo o soi bessôl, dome cun me. O soi ingomeât de mê vite, o lassarai sbrocâ libars i miei laments, fevelant dal marum de mê anime. I disarai a Diu: No sta condanâmi, fasimi savê il parcè che tu sês in cause cun me. E ti tornial forsit cont a Tibianus, a dispreseâ la vore des tôs mans, biel che tu ur dâs cuarde ai progjets dai triscj? Âstu voi di cjâr, o cjalistu come che a cjalin i oms? Sono forsit i tiei dîs come chei di un mortâl, i tiei agns compagns di chei di un om? par che tu scuegnis lâ sgarfâ ta mê colpe e scrutinâ a font il gno pecjât, ancje se tu sâs che no ai fat nuie e nissun no pol liberâmi da tô man. Lis tôs mans mi àn fat e dade forme, ben fat, sot ogni aspiet. Cumò tu voressis disfâmi? Visiti che tu mi âs fat di argile e che tu mi fasis tornâ in pulvin. No mi âstu tu colât come il lat e fat caglâ come il formadi? Tu mi âs riviestût di piel e di cjar, tu mi âs intiessût di vues e di gnerfs, tu mi âs dade vite e afiet, e la tô providence e à tignût cont dal gno spirt. Epûr tu platavis chest intal to cûr. Cumò o sai che tu la pensavis cussì. Se o ai pecjât, tu mi tegnis di voli e no tu lassis cori il gno pecjât. Se o soi in colpe, puar mai me. Se o soi inocent, no si alçâ il cjâf, passût che o soi di vergogne e incolm di miserie. Se o alci il cerneli, tu mi coris daûr tant che un leon, tornant a mostrâti grant cuintri di me. Tu tornis al atac cuintri di me, reongint cuintri di me la tô fumate, butant cuintri di me schiris simpri frescjis. Parcè alore mi âstu fat jessî dal grin da mê mari? Fossio muart, cence che nissun no mi ves viodût, o sarès come se no fos mai esistût, strissinât de panse al tombâl. No sono forsit un nie i dîs de mê esistence? Lassimi alore che o puedi tirâ flât un lamp, prime che mi 'nledi par no tornâ plui ta tiere dal scûr e de ombre, tiere scure come il cjalin, regjon di scûr e di disordin, là che ancje il clâr al sa di gnot fonde. Alore Zofar, il Naamit, al cjapà la peraule e al disè: Une sdrume tâl di peraulis restaraie cence rispueste? Varaial forsit reson un tabaiot? Lis tôs cjacaris varano di fâ tasê la int, e tu nus cjolarassistu vie cence che nissun ti fermi? Tu âs dit: La mê condote e je monde, e o soi a puest denant di te. Joi, se Diu al ves voie di fevelâ e di vierzi i siei lavris cuintri di te, se al palesàs i segrets de sapience, che a son cussì grivis di capî, alore tu savaressis che Diu al perdone part de tô colpe. Pretindistu forsit di misurâ la profonditât di Diu e di lâ a font de perfezion dal Onipotent? E je plui alte dai cîi, ce fasarastu? E je plui profonde di chel altri mont, ce sâstu in merit? E je plui largje de tiere te sô vastitât e plui grande dal mâr. Se si presente, al met un in preson e lu clame in judizi, e cui puedial impedîjal? Si lui al cognòs i oms bausârs, al viôt la inicuitât e la ten di voli, l'om cence sintiment al met judizi cuant che il puieri di un mus al nassarà om. Tu invezit, se tu âs voie di Diu cun dut il cûr e tu slungjis viers di lui lis tôs mans, se tu slontanarassis da tô man tristerie, se tu lassarâs vignî a stâ la injustizie te tô tende, alore tu podarâs alçâ il to cerneli cence magle, tu sarâs salt e no tu varâs pôre. Alore tu dismentearâs lis disgraciis, tu ti visarâs di lôr come aghe passade. La tô vite e tornarà a fûi plui biele di un misdì, e il cûr al deventarà compagn di une buinore. Tu sarâs sigûr, parcè che tu âs sperance, e cjalanti ator tu polsarâs in pâs. Tu durmarâs cence che nissun no ti disturbi, anzit, A ciraran in tancj la tô benevolence. Invezit i voi dai triscj si consumin, ur vignarà a mancjâ ogni salvece, la lôr sperance e je l'ultin respîr.